Bicara tentang disiplin aja, sampai detik ini kita sudah lahir 72 tahun, tapi lalu lintas aja. Kalau di Singapura lampu hijau jalan, lampu kuning hati-hati, lampu merah stop. Kita sudah 72 tahun di Jakarta, ibu kota, lampu hijau cepat, lampu kuning lebih cepat, lampu merah tambah cepat. Tangan dulu begitu. Padahal kita tahu itu salah, dan yang salah semua golongan lewat terus. Ini termasuk bagian daripada pekerjaan Pak Mahfud nanti itu betul. Iya, tepuk tangan juga buat beliau. Kenapa hal kecil itu tidak mampu digerakkan sampai hari ini? Maka di dalam seminar saya tanya, Indonesia ini